Siu tining kala wang we. Asa kam pui sa, khukaluang di paphok ta kani. Asa nga kam kang sa, Modi guard tira di. Agu guard nung kang ne. Modi gu guard sai sai sa Modi guard. Dida ina aram leng thanai khuang ga rabo sai. Aram athoi dam da da dim lang ra khai ra wai. Aram kang, ndanai, Modi zao sa, Delhi ta lama suang a. Palo lem khai me liun kam pa lem mai. Kham kam ra lem me. Tham sia ta ning o. Teng rum mo tiu sai. Gan ni ba khai lo. Sang na mo. Tiu da khai kum aram a. Pao, nsiu ga kumai bo plastic teng ling e tiu e. Aniu picnic tam na teng lang khai ye, katak e. Plastic teng e tiu e. Plastic teng wa ling ta khoi. Hai, akana. Apao, chiusamo, Matthew pao, Christmas father gu speaker. Kasing ling khai ye. Dikia ra mas pai pok pale tu. Di kum si kalo di si ma de sa bo. Ai kana. Mai mu de ra sa bi de. Mudi khura ba le. Modi gu no di pagiu niang ne. Salad sima di takuak ba khale di lam ra khai wai. Nrianglong gu miu sa i baza de. Siga. Hai ki mo computer ki ni me. Spec hai ngo sen mai. Pao, Matthew pao, Nrianglong gu miu i be. Pasa ra chung khe ni baza de. Pa di kum ra lo di be. Aram Nrianglong mai me ni gai ni khai. Kaguang si de. Sai khana, aram nam kang di su ni mi da. Tingwang thoi dam dao ni mi da. School ki da baza de. Kasan mi da ting sa be gi baza de. Idi gi be kalip de. Miu lun ngao khai be kalip jang niang ni mai de. Oja na speak dai. Class 4 de. La bo. Speak dai bla de. Class 4 de. Mat ni. La si mau di. Agua wa khat de di ba. Tung su lo tao de. Bui gan to to. Panchi. Khao de lo si ma ge. Ndanai Modi zao za lang ni za me siu phung ra kum de. Kum me ning lu.